Wasya witũ, vinya witũ. Wasya witũ, vinya witũ. Good morning, it's Friday. Matukũ nĩ 16, 10 akinda kũvitha. We, ti matukũ 10, ti 10. Matukũ nĩ 10, mwei nĩ wa 12. Hai, kĩndũ wa mũsembi. Mwaka nĩ wa 2021. Mwaka watiele mĩthenya 21 na tũimina naw'o tũkwatiwa 2022. Otherwise, wa mũkwata, karibu sana nthĩnĩ ya mĩtambo ya Athiani FM nĩ kana tũtambanie ngithe maĩ mwendo wa saa 7 sya mũthenya kwĩsĩla kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkinya ya athũkũmi. Ĩkwatyo yakwa nĩ kana wamũka nesa vonthe vala wĩ, na nĩwoka nĩ kana tũtumbũle wĩa tũmanthe mbesa, na nũndũ nĩnĩsĩ nyitina nĩ vata na kũmantha mbesa, nĩ vata asyo, nĩnĩsĩ kũitũmĩa, nĩnĩsĩ kũisũvĩa, nĩkyo nasya nĩ mwene kyo kĩlĩko kya ũmanthi, nĩna ũthokya moko elĩ kĩtheunĩ nĩ kana tũkwatĩanĩe nginya mwendo wa saa 7 sya mũthenya. Endeea na kũlike, kũshare na kũcomment nthĩnĩ wa social media pages sitũ sya Athiani, vala Facebook nĩ Athiani FM hyphen Wasya Witũ, Vinya Witũ. Twitter nĩ @AthianiFM, Instagram Athiani FM Kenya na YouTube. Ĩkĩĩthya nĩ wa subscribe nthĩnĩ wa YouTube channel ya Athiani ĩla nĩ Athiani FM, nĩ kana wĩthĩe video syonthe ila sya uploadiwa nthĩnĩ wa YouTube channel ya Athiani, basi nĩwethĩa wa mbee kũmyona. Karibu sana, nĩ kana tũtambany'e ĩmwe maũtũmani maku, ũndavye ũtumbũla wĩa mũthemba wĩva, wĩtumbũlĩla va, nũtambũe wĩa waku. Nĩnĩsĩ weekend ũũ wĩthĩa wĩ mũasa, ũmũnthĩ ũyĩ wa katano nĩ sure ve na amwe matina iwĩanĩ meetya mwanya, bosi nĩna ka emergency kangwatie nenda ũsemba vandũ ĩ. Na no wĩsĩ ovisi ũkathi o wa kelĩ. No sawa. Weekend nĩ mũasa nũndũ nĩngĩ aingĩ maitũ tũyathi kasaranĩ. Na angĩ o ngalĩko ĩno ĩngĩ. Sisya wĩthĩe kĩla vandũ wakwatĩla vonthe, maũndũ nĩmaendee na kwaĩla. Karibu sana. Nyie nĩtawa Tina Kĩndũ wa Mũsembi. Manya kana thĩna ĩ mũthũku, na thĩna ũminawa kwa kũkwĩkĩa vitii nthĩnĩ wa ũndũ ũla ũkwĩka. Vitii nĩ malĩ. Nenda ndũkĩla ũkamanthe, basi maũndũ methĩa maendeea na kũthũka kwaku. Tondũ tethya, ĩĩ, nenda ũkũtavya enda wasya yu neew'a naĩla ũkomanga, yu na ndi vandũ ndonya ũthiĩ, kana mbĩvw'ĩke ĩvula ĩ. O moment wevw'ĩkĩe ĩvula, o w'o no w'o, naw'o thĩna wendee na ũlikalikanga kwaku. Kwoou ũkĩla, nĩ kana ũtumbũle wĩa. Nĩtawa Tina Kĩndũ wa Mũsembi. Twĩthukĩĩsye kameme, Athiani FM, Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ, wasya witũ, vinya.